សូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយជាបន្តនេះគុលភិរៈជូនទៅលោកចក្រមយ៉ាសុខនដើម្បីបន្តតាំងសំណួរដល់សាក្សីរូបនេះសូមអញ្ជើញលោកចក្រម សូម អរគុណ លោក ប្រធាន តើ លោក ត្រូវ ឲ្យ យាម នៅ កន្លែង ណា នៅ គុក ពិសេស នោះ បាទ លោក ពេល អត់ ទៀង ទេ ជួន កាល នៅ ផ្ទះ ថ្ម 2 ជាន់ ជួន កាល ផ្ទះ ឈើ អញ្ចឹង គឺ ថា កន្លែង យាម ថា អត់ ទៀង ទេ Lúc trước khi ai diêm đá rư diêm nơi mùi cái này Ba lục Cứ thà phê diêm nâng cứ thà Kê ọt ai đào tì Kê ọt chô mùi cái này Ngôi kê ọt ai ngôi tì Thì cứ ngôi tới khai Ngôi tới Nôm ta bà bạc đo nè tù Thư sẽ càng thiệp Và Không có Diêm nơi trong mình tụp khôm nè tù Rồi có diêm nơi mọt phía mình tụp khôm nè tù Ba lục Cứ đi diêm nơi trong mọt phía nè tù Mình tụp Bây giờ nó kia áo y lô ca nào bốn đài rồi thế? Bây giờ nó có thể ăn mềm đi. Lúc đăng rồi thế thà ta cọng ná chứ nè bà đá này tôi mà không được ta một tụm nó. Bà, cứ thà bây giờ cứ thà mềm đợi free chăng? Chúng ta hằng hồi dân ọt tiền thì Bọn này dùm khát nữa Thì tôi không trao nữ Còn lại nông cọm nữa Đội hồi, đội phri dân Không ổn Nơi bây giờ bà đá nữa tôi mà không Ta lúc dần kết khơi nữa tôi mình dịp hiếp đôi mặt đích Hai nữa bà đá nữa tôi mà ổ Nóng miên chú nguồn bảo mạng nhé Ôm chú mùi nè tù Ba lục bêl cứ thà kê bản đa nè tù máu cứ thà Nè tù nóng ọt miên Khao chuyện về anh thế A cứ thế Miên tại khao khlầy Nó Đặng đai thoi cầu Gió cả nát tròn mục Cả lông cả mà Đã ở chỗ Cứ thà Chuông khá là mình Đổi hồ ấy cái đấy Cứ thà Cọt đa mong thảm cả rồi Không ổn Người bê là cái dương này tôi Một khung không còn tụng Ta cái miếng đạc nó này tôi rồi tí Hai ca đạc nó Rồi biếp đi mà đấy chung phụ này tôi Một mấy năng này Nơi chả Bạn cứ thà phê đài kì vô nè tù nhưng mà đặt nó nắng cứ thà Kì đặt nó chương hời Cứ thà đặt tầng quỷ Kì đọc nó đài trình Ta kì miếng bàn kết thà nè tù mọt mấy cái đặt nó là biếp mấy Hay nè tù là nơi chả nó cái đặt nó là biếp mấy đấy Bà lục cứ thà phê lắng cứ thà Nông phê đài đôi nẹ tà tù hoa trâu đôi hôi đôi phí Cái mơ sẽ cam phiếp nẹ tù hoa đài
บ่เนี่ยตูหน้าสโลว์ទៅគេថាដាក់តែខ្នោះជើងទេដៃអត់ដាក់ទេបើអ្នកទូហ្នាដែលគេថាខ្លាំងទៅគេថាគេដាក់ខ្នោះដៃដែរហ្នឹងអត់ទៀងឯងបើថាអ្នកទូចាស់គឺថាដឹងតែដាក់តែខ្នោះជើងទេតែខ្នោះនឹងមានភ្ជាប់ទៅទីកន្លែងណាចុងខ្នោះ មកលោកពេលដែលគេដាក់ខ្នោះជើងហ្នឹងគឺថាមានកងហ្នឹងពីរហើយដែកឆ្នាំងអំពើហ្នឹងប្រហែលជា7-8តឹកហ្នឹងហើយគេសោដាក់ជួងខាគេចងនៅជាប់ក្នុងមាត់អួយលោកមានបានពិនិត្យមើលទេនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំអ្នកទោះមានសម្ភារៈអ្វីខ្លះហើយគេសម្រាប់ធ្វើអ្វី ว่าลูกคือถ้าក្នុងបន្ទប់អ្នកទោះគឺថាគ្មានអ្វីហួសពីខ្នោះហ្នឹងទេហើយនឹងមានដូចជាមុងមុងដ៏អត់មានទេមានកន្ទេលហើយខ្នើយចាស់អីហ្នឹងមួយហ្នឹងមានថោមានអីគ្រាន់ដាក់ឲ្យអ្នកទោះហ្នឹងបត់ដៃបត់ជើងអីហ្នឹងគឺហ្វមបរៈដែលធ្វើទរុណកម្មគឺថាអត់មានទេ តាលោកត្រូវគេឲ្យយាមប្រមាណបន្ទប់ក្នុងគុកពិសេសហ្នឹងបាទលោកដូចខ្ញុំជម្រាបខាងលើអញ្ចឹងគឺក្នុងអ្នកទោះម្នាក់ដាក់មួយបន្ទប់អ្នកយាមមួយតាលោកមានភារកិច្ចធ្វើអ្វីនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំអ្នកទោះ បាទលោកគឺថាភារកិច្ចខ្ញុំគ្មានអីហួសពីយាមអ្នកទោះទេចុះការជញ្ជូនសំណល់ចេញពីបន្ទប់តើជាភារកិច្ចរបស់អ្នកណាគឺដែលជញ្ជូនអ្នកទោះចេញហ្នឹងគឺថាភារកិច្ចហ្នឹងភារកិច្ចទៅលើហុយហើយហ្វ្រី ដែលគេអ្នកទទួលខុសត្រូវកន្លែងហ្នឹងក៏ដូចខ្ញុំខ្ញុំអត់មានភារកិច្ចអីទៅចាក់សោចេញចូលអីអត់មានទេខ្ញុំអស់ឡាការចង់សួរថាអ្នកមានភារកិច្ចជញ្ជូនសំណល់ដែលអ្នកទោះបន្ទោបង់នៅក្នុងបន្ទប់តើអ្នកណាជាអ្នកមានភារកិច្ចជញ្ជូនចេញ បាទលោកពេលហ្នឹងគឺថាដូចខ្ញុំជម្រាបថាមានតែហុយហើយនឹងហ្វ្រីទេដែលគេទោះហោះទៅហ្នឹងបន្ទប់ឃុំអ្នកទោះមានចាក់សោទេបាទចាក់បើបន្ទប់នោះចាក់សោលោកអាចមើលឃើញអ្នកទោះខាងក្នុងមានធ្វើសកម្មភាពអ្វីឃើញទេ បាទលោកខ្ញុំសុំទោសពេលកន្លែងនេះខ្ញុំអត់ស្ូវយល់ដូច្នេះថាពេលដែលខ្ញុំនិយាយមិញមានការជួបជុំបន្តិចហើយគឺថាខាងក្រៅអត់មានចាក់សោទេគឺថាអ្នកយាមគឺថាយាមខាងក្រៅនៅមាត់ទ្វារហ្នឹងទេ តើអ្នកទោះគេតម្រូវឲ្យតែដេកឬបើចង់អង្គុយឈរទៅសុំអ្នកយាមមែនទេបាទលោកត្រឹមត្រូវមែនតើរបបហុកចុកសម្រាប់អ្នកទោះសំខាន់គេផ្ដល់ឲ្យដូចម្ដេចប្រមាណពេលក្នុងមួយថ្ងៃបាយឬបបរមានសម្លទេ បាទលោកគឺថាពេលដែលអ្នកទោះនៅទីនោះគឺថា
bài miền tại pi pel tê rất năng nghệ cứ thợ bài mà chán chầm lo mà chán chầm lo nó cứ thợ miền tây tê miền này bà lai đôi tự cuôn đôi bà lật ấy chăng cứ thợ cướp quán mang cướp quán tê và ta chỉ nuôi làm mà thằng ấy cái ao này tôi mùi tầng mà đón hay cá mùi tầng mùi bị mệt đấy cái bắt đầu đùm đấy hai miếng sầm liệm bẹp phá hao thế ba lô cứ ra pê đài nhà tôi trâu để ngút tầng cứ ra ở tiền để chuồng cá bảy ngày chuồng cá mà tật ấy chẳng tới và pê đài sầm liệm bẹp cứ ra ở miền ấy trâu phá thế cứ tha phạt khó nó vô tự đạn con lực nỏ nói đôi tha nè yếm nó đua tật mà thông tới ta môi tới rồi ngụt hòn đà ngụt hơi tớp nâng liệt khâu mình hoặc men chạc nó ấy vô từ từ ngụt tật tam vừa chật nè yếm với hoặc men đi bà này tôi chẳng mình tôi bóng cái ai mà tôi bóng là biết mấy tới ba lục ọt dỗ là tôi này tôi chẳng mình tôi bóng bật chương bật đáy ta cái ai bật chương bật đáy này cái này ná ba lô cứ tha tu trời để bọt đáy bọt dưới ra bọt nữ còn lại nâng đọt đáy lắm cứ tha đôi tha nè yếm men cả thao thì cua nó cứ tha nè tu chọn bọt đáy bọt trướng phòng phòng tới nè yếm ơi cả thao thì bọt trướng tới đấy bọt nó thoa mà đá đôi ngủ tắc mà đá được nè ta khi xua chậm lại nè tu sầm khăn nè cái lại nè cứ tha nè tu đại cái vô phu chậm lại nữa cứ tha ót tiền thì sầm khán cái vô chân được cài bờ hàng nóng cứ tha cái ót phu thì mua là hết đại cái mình phu đại pha nè tu đã chọp này đòi chấm cái ót phu thì chấm cái lấy nè tu mà nè chấm cái vô thì phu hàng cài đi tam ca bệnh chạy chậm lại vào lúc nơi trực xã trà crom sụp xuống lúc ban bệnh chạy tha nơi miền pê lái cái xua chậm lại nè tuôn nước nơi không một túp khum tại mặt đòn miền pê khla tại bản nốt đại dương nè tuôn từ xua nơi hàng cầu ta đối chân mềm thế ba lục bật chẳng miên ca xua vô chậm lại nè tôi miên xua nơi không một tụm khung khang to nè tôi tại mà đong mày nè men lục ta lục đằng thạc cầm na chỉ nè xua chậm lại nè tôi sầm khán miên bao màn nè lục trăm chục mươi bàn đấy và lục tam đại kim châm nữ không sẽ nâng cứ tha men tại một tuổi tật nan chân on nâng cứ tha khi nè phu nè cái lạnh sẽ nâng ai chờ khi một đất vô chân vô để phu hàng cao quá cho nên nè xu nè tu nè không một tụp khung nè tu tam đòn ba lô tuổi nếu biết là nè xua chậm lái cho
Joel Sue, two hundred nom and top cum can. The pinocchi look out yim the tranga. Malo, good ha, tangai moy, good ha, good mention law. Good ha, get dot net two, my net chain, good ha, mention law. The lion, good ha, men a toy, and lion, my dog, gay Joel nom and top net two. Cứ cái bật thuê chật cái oi nhom chân nằng thằng cào đôi nhé nhom lôi mưa khơi người ta bằng uối khơi nhà tôi đang cầm bông để phu này tu tham mấy giường sỏi sỏi dễ mình dễ dễ oi mưa rầy ca chun bạ o tới lệ ấy tiết và đòi chẳng nữa nè tố có sỏi tha nhom rầy ca chun bạ chun on ca o hơi vậy bong nó thưa từ luôn cam nhom tiệt nhưng mà năng men bị sỏi tiệt đi đối với nè tôi cũng có về nực hơi là nè tôi sỏi chẳng mỏ tôi tên bọt đá cũng vì nè tôi quạch như là non nè tôi lụi mới khi nào bảy chèm hồ là hàm bán là tôi đang có cái tên ở đây đó cô mau hai và anh bay tật đấy chia cái xu đế con cỏ đai nắng vì nè tô tiệt tử đưa vô nè tô hồ phai cái phai mình đôi ta cứ là u làm cỏ rồi mà tôi thì anh phải lơ một tiết vô phải lơ móc tròn mấy chương nè tô hỏi vô là phai mà nát hai chia mà mệt chiêng nắng kia vô mà to mới phải lớn vô hộp chuyện tù đôi chân này tôi nó cứ ra đua phần lọc nên ăn năng được hai pram là ti nè tôi có là ông quý tôi cũng có phải lương trên nè tôi đa chục đa là không một tục năng đó là tôi không bao phải chỉ đậm ti tiết là tôi đang luôn tôi bụi phọ báo là ông quỳ pram là tôi thà nức ở khơi cha mỏi ban ai chạm chuộc này tiệt ní tam nhầm đăng ca phật bọc nhầm đôi chân này tôi chênh mò hỡi rạp nhầm tha mật ánh ca phía khám mắng và giật khám mắng phương sẽ cam phía ngóp mật ai tôi trở chấp mật ai đã cục rồi đôi chân này tôi có chỗ tư đón mò mà tấn đọc ban là yếm cái lai mà đô nhưng mà thấu bài một đó cái chay nè tu lo mình nứt mưa sau lại tại lo sau nâng ba nứt mưa lại nè tu lại tại lo men đại cô lo đưa mui cho lại tới nè tu nâng liệp tới ngọt tới lưỡi thả đảm bay bật phò tàng đó là cái mình đặt hơi tới cái thập bàn hơi nhóm cô cho thấu bài đó nhom hộp bài hỡi nhom vừa từ lòng vĩnh nhom từ tua khơi đôi chiếc con cũng không thể thua nè tổ nơi cả lại tiệt mò tiêm chết tiệt chờ đó khơi can vọt vào đài đó thấy nè diêm ông diêm mọt chỗ lòng về thì rướng đấy nhom khơi nhé mà nhom tha rồi tha mình khơi nhom mọt tha đi lúc hơn lúc đứng vì giờ lưu này tôi trăng lại nạc lá ta men đàn bọt đào đây vì ấy đang của mình vì ấy mà ăn đây tí hãy bạn nhom đa mà phẩm rạ lại nhom mau lúc khơi bên này lúc khơi tham vay tròn lại nà khá lớn nè tôi vay nâng vay khăn ong đi lúc lúc ba mình chơi bánh mình tha túi cho được xua chậm lại nữa tôi nơi cái này khùng hỡi vì nữa tôi
trong ban sẽ đây than nơi pê này tôi cho tôi một tụ không nhà tôi núng do ông bà co sầm rập phường pê hàng xá tôi chỉ mua tại mà đo người co nơi không một tụ núng miền bảy trăm nơi tin hỏi ba lục pê lưng ra ọt miền ông bà co nơi không lại nhà diêm tế cứ tha ông bà co tôi can màu tại mà đo អំពើហង្សាលឿនទៅក្រៅពីវៃនឹងឆក់លោកមានដែលឃើញគេប្រើអំពើហង្សាក្រៅពីនោះទៀតទេដូចជាយកស្បោងច្រកយកក្បាលច្រកស្បោងកស៊ូសម្រាប់ទឹកចូលច្រមុះដកកញ្ចក់ចាក់កញ្ចក់ហើយជំនួយអ្នកទោះទៅក្នុងធុងទឹកហើយឆ្លក់តើមានឃើញរបៀបអំពើហង្សាបែបនេះទេ ตลอดตะกราวมีมันติดลูกบ้านเคยผ្ទាល់ទេថាអ្នកទោះដែលលោកដូចគាត់វាយទៅលើនោះតើអ្នកទោះភេទស្រីឬប្រុសបាទលោកគឺថាខ្ញុំកលែកមើលឃើញមកផ្លែតនេះគឺថាមិនមែនស្រីទេ អ្នកទូកន្លែងនឹងពីប្រុសទេតើលោកធ្លាប់ឃើញអ្នកទូមានរបួសត្រង់ណាខ្លះបន្ទាប់ពីគេបានសួរចម្លើយហើយ បាទលោកគឺថាពេលកន្លែងដែលខ្ញុំយាមបន្ទប់របស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺថាគេយកទៅធ្វើចម្លើយខាងក្រៅហ្នឹងគឺថាគេយកទៅហ្នឹងគឺថាគេធ្វើទៅរុនកម្មគឺថាឃើញខ្នងហ្នឹងក៏បែកឈាមឃើញកញ្ចក់ហ្នឹងក៏ស្នាមឃើញគេដកបាទដូច្នេះគឺថាមកវិញហ្នឹងឃើញគេមានថ្នាំកំហមអីហ្នឹងគេលាបខ្នងទៅលាបកញ្ចក់អីទៅគេបដើយយកមកទុកវិញ គឺថាសោនៅគឺលឹងនៅលើគេអីលើគេគេចាក់ខ្លួនគេខ្លួនគេខ្ញុំគាត់មាននាទីមួយនឹងយាមទេសូមអរនៅគុកពិសេសនោះលោកធ្លាប់ឃើញលោកដូចគាត់ចុះទៅពិនិត្យញឹកញាប់ទេនៅទីនោះ bà lô cứ đạp về lưng cứ tha để khiom dây bị mòn mỏ cứ tha phăng rò là ngày cứ tha đi cứ tha chỉ cà chua chua bỏ khiom cứ tha khiom phong tổ đôi chân ấy cứ tha về cả lái cục xây nít cứ tha chiêm rồi thế để con trâu tại máu với cả lái chia sầm khán cứ tha con máu ấy yu yu con máu mà đón con trâu tam và tụt nẹt tổ hứng mơ mà lẹt lẹt lớn con đào từ bình tân លោកធ្លាប់ឃើញគាត់មកផ្ទាល់ភ្នែកទេហើយអាកន្លែងដែលលោកយាមនឹងគាត់មិនដែលមកដល់កន្លែងនឹងទេបាទលោកគឺថាពេលនឹងគឺថាខ្ញុំមើលឃើញផ្ទាល់ភ្នែកពីព្រោះអីខ្ញុំយាមអ្នកទោះនឹងគឺថាផ្ទះជាន់ទី2ហ្នឹងខ្ញុំមើលពីលើមកខ្ញុំឃើញទេរឿងប៉ាត់ឯងបាទខ្ញុំនិយាយបើថាមិនប៉ាត់មិនអត់និយាយ
ក្រៅពីលោករៀបរាប់អំបញ្ញមិញពីអ្នកទោសម្នាក់ដែលដូចបានវាយតើក្រៅពីផ្សេងពីនឹងទៀតមានដែលឃើញគាត់ធ្វើអំពើហិង្សាឬអ្នកទោះផ្សេងទៀតទេ Bát lô cứ thả ọt đài khơi đi Nơi cục bị xe nó miên khung nẹ tốt sầy thế Hai lúc đài khơi cái xua chầm lai nẹ tốt sầy nó Miên pra ẩm bơ hàng xa thế บ่าโลคือถ้าเปิลដែលខ្ញុំយាមនេះគឺថាខ្ញុំអត់ដែលឃើញទេអ្នកទូស្រីដូចកន្លែងខ្ញុំក៏ដែរគឺថាអត់មានតាមខ្ញុំពិនិត្យមើលគឺថាកន្លែងគេផ្សេងគឺមានហើយអំពើហឹង្សាក៏ខ្ញុំអត់ដែលឃើញគេធ្វើទរណកម្មអ្នកទូស្រីដែរក៏អត់ដែលឃើញ នៅកន្លែងគុកពិសេសហ្នឹងតើមានគេឃុំអ្នកទោសប្រចាំប្រទេសស្បែកសសក់លឿងឆ្លីសឹកវៀតណាមឬបុគ្គលិកសម២១ដែលជាអ្នកទោសឬទេបាទលោកគឺថាពេលហ្នឹងគឺថាខ្ញុំឃើញមានតែវៀតណាមទេដែលគេដាក់លើផ្ទះឈើហ្នឹងមានចំនួនប្រហែលជា៤នាក់ ពេលហ្នឹងគឺថាខ្ញុំក៏អត់បានយាមកន្លែងហ្នឹងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំដើរទៅបត់ជើងហ្នឹងអ្នកយាមហ្នឹងគឺថាគេហៅខ្ញុំឲ្យទៅដូរគេបត់ជើងទេមកភ្លែតទេពេលហ្នឹងខ្ញុំឃើញហើយក្រោយពីហ្នឹងខ្ញុំអត់មានបានឃើញអីទៀតទេលោកមានដែលឃើញកុមារដែលមកជាមួយពុកម្ដាយឃុំនៅទីនោះទេ บ่าโลคือกลายนั้นอดแม่นเด้อดแม่นได้เคยมีกบมาเด้อเนี่ยตัวสำคัญนู้นบ่ตอบไปเกี่ยวสู้จำลายจอบหายตาคือไปจูนเตยตีนาบ่าโลคือถ้าเปลี่ยนนั้นได้เกี่ยวสู้จำลายเฮ้ยจูนกาลัง Bạn mặc khai chúng ta mà phê ngay dẫn đó là phê kì bà chanh như tớ nó cứ ra ớt tiền phê thì chuông cá kì tớ phê là nghe chuông cá kì vô tật ngày hay nè bình chanh tớ nó men ta đôi free đôi hôi dẫn thê là cạnh bỏ kì chỉ phải đôi hình thí cứ ra quạt nè căn chi chanh chốn cứ ra chuông cá quạt bà đá vô chanh hay chanh cứ ra mình đang vô tớ nà thế của khi mọt bàn đang đấy mình đang kì vô tục hàng à kia không mình đắng rư môi cái vô từ đò tì ná của một bàn đằng đằng người pi là cái vô này tu chánh ta cái thư giang đúng đấy lên là tu không và đá chánh mà Ba lô cứ ra pê là cái vô nè tu đã chơi mỏ cứ ra cái vô nó đáy cái đặt đáy thôi rồi hỏi cái vô cái nát tròn mục cái ma cái lúng ban cái vô phôi mà chặt nó trường chảy nhưng mà cái phải đỡ vô chân thôi ta lúc thọ khơi nè tôi để cái vô chỉnh hay vô từ lọ màu bình đi Bà lô cứ đưa pin lắng ớt men vô chôn mình đi Thả vô chánh phót phót rồi Lúc thọc khơi là tôi thưa ăn thật khiếp Tạm lúc còn sẽ có lắm hai miên trầm năng Chúng mưu bà mà nẹ đá nẹ tôi đã thưa ăn thật khiếp Luôn này Bà lô cứ đưa pin lắng khi nhóm bán khơi mà nẹ đá Pin đá Kì vô nhà tù chanh lại nhung diêm tới đó cứ tha men
ស្មោះមិនណែនៅយាមផ្ទះថ្មជន់ទី3លើដូច្នេះគេហៅខ្ញុំទៅឲ្យដូរគេបត់ជើងដល់ហើយខ្ញុំឡើងទៅទទួលនិយាយប្រាប់ខ្ញុំមកធុញហ្នឹងគេប្រាប់ខ្ញុំថាអឺអីគួយទូយកអរៃកម៉ាមកចងកខ្ញុំចងហើយមិនទាន់បានចងអួយហ្នឹងធុញហ្នឹងញាក់ដឹងហ្នឹងធុញហ្នឹងងក់ហើយខ្ញុំក៏ខ្ញុំអត់ខ្ញុំដឹងហ្នឹងខ្ញុំក៏អត់មាត់ខ្ញុំអត់អីការហ្នឹងឃើញថាតារេការនិយាយទៅច្បាស់តែធុញហ្នឹងបោះជាងាប់ហ្
Bạn bảo đi. Lúc mình đăng bị chuông bị xin anh tôi sầm khăn sầm khăn nút giang đôi mà đánh đá. Mà lúc mà mọt vô lấy lại phòng chạm lõng tiếp. Ta lúc mình đăng thả chuông bị xin anh tôi sầm khăn nút đại kỳ dốc chanh nữa. Ta miên chỉ vứt nơi ruột rồi thế. Mà lúc ta nhầm từ năm thì có mưu thì ớt miên nào đi. Lúc đại đăng đại lý cái tha vô này tôi sầm khăn vô tôi sẽ lắp nơi mình ti so phê muối rồi nơi trường ấy. Bà lúc cái thập bì lắng đài cái vô chanh lắng cái ọt pháp dương thì ọt pháp tha lỡ vô ta cũng tịch nâu nè nè nó hơi rưu mũi băng chuyện ái cái ọt men pháp này dìm đi đó cái đăng là vô chanh ta khá nông lòng bê lúc thư ca chứ nè dìm nó cục bì xe nô ta lúc ai pan bà man bà lý tha bà hai chân tôi sống khăn đại trai kỳ vô chánh nguyên chủ nguồn bà hai bà man nè đấy bà lô cứ ra bê lắng cứ ra cái nhóm của các đạp bàn bàn đài thì của y về miền chỉ ca nhập nhọp chẳng đó là bê lo nhầm smán của smán còn mình trâu đó. Còn đại diện chúng luôn phá hại đại lục bàn xe màn mớ. Mà lục của tha tam xe màn với như tha mê là tầm mở rối. Pêl khi bị chun lục từ bởi xó nên nhà khác tư cho mùi lột đấy. Bà lột cứ tha bê đài kê bình chun nhóm tư bà rì xó nó cứ tha mên chùm bùa rụt nhóm mùi hay nâng hòn nâng bí sợp nít bay mà nạ thiết nhóm ọt bàn xóa lì chú nâng nông trong xa nam một con mùa nói chất sọc bầm bay nè. Cảm ơn chúng tôi bây giờ chỉ toàn là cắm rồi có chỉ cả đòi viên thư xe xâm rập xóm phầy muối. Vì nó cứ tha khi ông về ọt bàn đang tha thầm na ca nâng dạng mây tế con là đó là hỏi kì bà chun tới cái tha khiêm phua tha chung mà dời chú nè tô con lại nâng khiêm phua free giống ờ phó là hay nâng nâng à phó là
do nhầm phu chẳng nó qua tháng mẹ tôi phò mán cái vô tục nâng à kia không ói lỡ mệt ấy nhiệt chom phom rồi đấy khó ai và lâu ấy vô từ nơi pre so tới nhóm cô điệp chom phom vậy từ từ nơi pre so nơi pre so nó cứ lúc đó cái ao lúc thứ ấy hai bờ thiên pre so chú mua ấy ba lô cái đập bì ní tự nó cái ra cái ao dương tự chi và lai tục tự nục quay plu ấy đó nghe đại thưa ca chỉ mùi luôn nơi tin nút chứ nhẹ tốt hơn có chịu bục lực đại kỳ bị chun tự ao còn thưa sai sầm rạp xong phải muối và lúc cứ tha pê lắng cứ tha khi ông bán đăng vì riêng phanh hà để khi ông cho bẹp bòn thì mới bón rứ mui mà đăng chia dạng mạch đá khi ông bán đăng đài cho lúc mình bán xuân nóm nhẹ là thưa ca cho mùi lúc nơi bây giờ thế ta kì chia nhẹ tốt rứ có kì chia một cái lực thò mặt đà cho rạp thư sài đám bay này. Bạn cứ tha pê nó đại khi ông lọp rùm rô chỉ nơi mỗi ghế đang bàn chiêng mà khai nó cứ tha phát tài nẹ bẹ bòn cô ở đây tha miền của bọt thả rụng ấy mình là o hay rư muối là miền phát là thò cứ tha phát là sử mạc phép mình miền bục lực nơi khổng năng đài đi ta lúc thả lọp đại khi kì dô nẹ tiếng ổn hút chênh bì bây giờ đi tam chú bài ba lô cái tháp bì nó đài là khi nhom nơi pray for nó cái tháp chiêm rồi vậy chỉ mưa khơi nhau cái tháp men được chỉ làn chân này chẳng cái tháp khơi chân chỗ mà mình đang ghi đăng vô nè tô rư mỗi cái vô ở đây nè dạng mạch đấy một bàn đằng lúc mình ban con sủng coi thà nè thưa ca chúng mùi lúc miếng bạt bạt mục vì cái lành thưa ca nó hơi lán việc đực này tốt hơn có đực nó bỏ cứ tới đó lại nắng ra tam nhân sủng coi mới ra chán là đặc đại là nhạc sama hiệp mình là o đại đội tham liên ca bẹp bòn vừa dễ rôm tha vừa khi nhóm mình toàn đo tầm nặng ca năng đại hay nhạc thơ ca chỉ mỗi khi nén ra bị liên ca bạt đấy còn mình đăng ký vô tư là đô tư on gặp hiệp ná rư môi tư lại ná cũng như một bàn đăng đại nông lý dạ bê chi mà khai đại lục bàn bởi chìa ảm bánh mánh ta lục miên con xùm con tham miên bà man lán đã đực nè, nơi tên lục chênh tạc ra ư ít tam nhầm xa màn đấy ra vừa cái lán nó mình tiêng chuông ca chênh giúp chênh tháng ngày hay vừa tam nhầm xa màn nó vừa chuông cá nông mà ngày nắng chanh men mà lan của men pi lan của men nắng ngày ra dục ấy ra khơi nhập lượng lan chanh mà mình nắng đặt ấy nhưng một bạn đang khơi lan phải lan chân của à, xin à, là cắt thằng cắt bỏ ấy xe lúc mình score chương ai chứ
Ba lok khnyom ot dal skol le, ot dal tau phong. Khnom long pi lok thua ka noi ti nuh lok min dal lue so tha neak ton ke yo tau samlap noi chueng aing ni. Ba lok ku tha pe lang khnyom ot ban dang ban khoei na pruh ai khnyom ka lang khnyom nau chú ca nhầm nơi diêm đến kìm đăng tha kì vô nè tu tự băng dưỡng ai rưu môi kì vô tự lại ná vô nhầm ọt bàn đăng đăng nhầm xong ọt xong nô lục thiên ọt lục lục thầy chắc rắm ta miền tâm nô bày xua đờ xong chơi lục chắc rắm dòng mắt Oui, bonsoir Monsieur Saom Met, je suis le juge Laverne, j'aurais quelques questions à vous poser. Vous avez été entendu par les enquêteurs des co-juges d'instruction et votre audition figure à la cote D28-3 du dossier. Vous avez notamment déclaré ceci. On vous pose la question, quel genre de torture les interrogateurs utilisaient-ils sur les prisonniers? Et vous dites, ils frappaient les prisonniers pour qu'ils répondent, ou les électrocutaient, enlevaient des doigts et des orteils, transperçaient avec des épingles dans les ongles, enveloppaient dans un sac de plastique pour les asphyxier. Quelquefois, ils mettaient, je cite, à poil les prisonniers, les électrocutaient sur leur appareil génital ou bien les électrocutaient aux oreilles. J'ai regardé à la cachette de la fenêtre pendant que je montais la garde. Donc c'est à la page 4 de ce document. Est-ce que vous confirmez ce que je viens de lire? Est-ce que ce sont des choses que vous avez vues personnellement? En ce qui concerne l'accusé ici présent dans la salle d'audience, est-ce que vous avez eu l'occasion de le voir? Est-ce que vous pouvez nous dire si c'est bien la personne que vous avez appelée Douk et que vous avez désignée comme telle pendant votre témoignage? Est-ce que vous pouvez nous dire si aujourd'hui vous reconnaissez l'accusé qui est présent dans la salle d'audience? Est-ce que pour vous c'est bien Douk? Alors, dans cette même audition, vous avez effectivement parlé d'un épisode où vous avez vu Douk, selon vous, interroger et utiliser une tige de rotin. Mais je voudrais revenir sur une autre partie de votre déclaration. La traduction en français n'est pas de bonne qualité. J'aimerais savoir si vous aviez l'occasion de voir Douk fréquemment
Est-ce qu'il venait tous les jours rendre visite aux détenus que vous gardiez ou est-ce que vous l'avez vu exceptionnellement? ឬក៏លោកកំរឃើញគាត់ណាស់បាទគឺថាពេលឡើងដែលខ្ញុំនៅកន្លែងហ្នឹងគឺថាឲ្យគាត់ទៅហល់ថ្ងៃគឺគ្មានទេគាត់ថាយូរយូរឃើញគាត់ម្ដងគឺថាគាត់ដើរតាមមើលតាមបន្ទប់ចឹងទៅហើយបានគាត់វិលត្រឡប់ទៅវិញទេរឿងឲ្យឃើញហល់ថ្ងៃគឺគ្មានទេខ្ញុំអត់ Quand vous dites il venait inspecter les salles, c'est-à-dire ce sont les cellules où étaient les prisonniers ou est-ce que c'était au moment où il y avait des interrogatoires dans des salles d'interrogatoire? Qu'est-ce qu'il inspectait exactement? បាទលោកគឺថាខ្ញុំដូចខ្ញុំនិយាយពីមុនអញ្ចឹងខ្ញុំយាមអ្នកទោសនៅជាន់ទី 2 ខ្ញុំមើលពីលើមកគឺថាឃើញគាត់ចូលផលិតតាមផ្ទះថ្មទៀមតាំងពីកើតរហូតមកដល់ឥឡូវហើយបានគាត់បកទៅវិញ គឺថាអ្នកទោសកន្លែងណាគាត់ធ្លាប់ចូលគឺថាគាត់ចូលមើល Est-ce que vous pouvez nous dire si vous savez la raison pour laquelle vous avez été envoyé après ça? បាន ដឹង ខ្លួន ចំពោះ រូប ខ្ញុំ ដោយ ហួយ គាត់ សួរ ខ្ញុំ ថា មេត បង មេត ឯង មាន ឈ្មោះ សោម មេង ទេ ថា ខ្ញុំ មាន ហើយ មាន ដឹង នៅ ណា ទេ ថា កាល គឺ ថា បច្ចុប្បន្ន ខ្ញុំ អត់ ដឹង ទេ ព្រោះ ថា ពី មុន ខ្ញុំ លឺ ហ្វោ ថា គាត់ នឹង នៅ ប្រលាន យន្តហោះ កំពង់ ស្នាំង ដល់ ខ្ញុំ និយាយ ប្រាប់ ហួយ ចឹង មក គាត់ ថា ហួយ ថា គេ ចាប់ យក មក ឲ្យ គាត់ ក៏ មាត់ ដែរ ខ្ញុំ ក៏ នឹក ឃើញ ថា ពេល ហ្នឹង ខ្ញុំ ក៏ អត់ មាត់ អត់ កោ ឯង នឹក ឃើញ ថា មិន នឹង ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ដើម្បី ឲ្យ រួច ខ្លួន អញ្ចឹង គឺ ថា ខំ ខំ មាត់ ទាំង កត់ ចិត្ត ថា មិន មាត់ ទេ ហ្វុក ចិត្ត ឲ្យ ស្លាប់ ម្នាក់ ចុះ គឺ ហួយ ក៏ ហ្វុក ចិត្ត ជួយ លាក់ ខ្ញុំ ដែរ ពេល ហ្នឹង បាន គេ ឲ្យ ណា មួយ ខ្ញុំ យល់ កន្លែង ហ្នឹង ឲ្យ បាន នឹក ឃើញ ថា គេ បញ្ជូន ខ្ញុំ ទៅ ព្រៃ សន Donc, ce que vous nous dites, c'est que, en fait, vous avez été envoyé à Pressor parce que votre frère, votre propre frère, avait été arrêté. Et est-ce qu'il avait été envoyé à S21? Est-ce que c'est quelque chose que vous avez vérifié, est-ce que vous avez fait des recherches là-dessus? បាទលោកគឺថាអង្គុយប្រាប់ខ្ញុំត្រង់ហើយដូច្នេះដល់ពេលចប់នេះខ្ញុំក៏មកកន្លែងទួលឆ្លៃខ្ញុំហៅជ្រាវរកមើលឃើញរូបថតមែនពិតជាបងខ្ញុំមែន Vous nous avez parlé de Hui. Est-ce que vous parlez de Him Hui? Qui était ce Hui dont vous parlez? Hui
But look, good hang him, chunks and doubt the low him hoy. Then at the two of trug like him. Est-ce que c'est ce Him Hui qui vous a envoyé ensuite à Pessar? Et c'était à quel moment? Donc vous nous dites qu'à la fin de 78, Him Hui travaillait toujours à S21. Et est-ce que par la suite vous avez eu l'occasion de le voir après ça? Est-ce que vous pouvez nous dire ce qu'il s'est passé au moment où les troupes vietnamiennes sont arrivées? Qu'est-ce que vous avez fait? មកលោកគាត់ពេលហ្នឹងដែលកងតបវៀតណាមចូលមកដល់ទីក្រុងអីហ្នឹងគឺថាខ្ញុំក៏នៅព្រៃហ្វដែរដូច្នេះគឺថាពេលហ្នឹងគឺខាងពួកខាងនៅទួលស្លែងEst-ce que vous avez suivi les autres personnes qui venaient de S21 ou est-ce que vous êtes retourné chez vous? Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que vous avez vu Duke à ce moment-là? ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់បានឃើញដូចទេឃើញតែសត្វតែគ្នាឯងដូច្នេះវៀតណាមចូលទៅដល់តាមទៅដល់ហ្នឹងខ្ញុំក៏នាំអ្នកបែកគ្នាមកដល់ផ្ទះវិញមកនៅឆ្នាំ 1979 ដែរ Je vous remercie, Monsieur Saom Met. Je n'ai pas d'autres questions à poser au témoin, Monsieur le Président. Đời xa bị lìa nơi tách bờ cô lợi từ khang đồng nàng xa bị nhá có bị lìa khơi đấy được chứ này ông dùng ra tâm ra thà tâm ra ca xa mạc ca xa đạp xa xây rụng đi từ ạ trầm đi sân hơi xa mạc ca lược từ bần tổ nơi rực ngay xa ai chập vì mong buồn rực លោក ឈុន ផល ដោយសារ ការ ដែល អង្គ ជំរះ ស្ដាប់ សក្ខី កម្ម របស់ លោក ពាក់ព័ន្ធ ជាមួយ នឹង អង្គ ហេតុ តេតិន ជាមួយ នឹង មន្ទីរ ស 21 ហើយ នឹង ជើង ឯក ហើយ នឹង មន្ទីរ ស 24 ឬ ក៏ ព្រៃ ស នេះ មិន ទាន់ ចប់ នៅ ឡើយ ទី ការ ស្ដាប់ សក្ខី កម្ម នេះ ទើប តែ ចប់ ផ្នែក ខាង អង្គ ជំរះ សាលា ត្បូង ប៉ុណ្ណោះ ដូច្នេះ គឺ អង្គ ជំរះ សូម អញ្ជើញ លោក មក ដល់ សក្ខី កម្ម បន្ត នៅ ព្រឹក ថ្ងៃ ស្អែក ទៀត ហើយមន្ត្រីតឡាកាសម្រាប់ទម្រួលដើម្បីជូនគាត់ទៅ
ជួបជាមួយនឹងអង្គភាពគាំពារសហថៃនិងអ្នកជំនាញដើម្បីឲ្យគាត់បានទទួលនៅកន្លែងសម្រាប់សំរុំហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់បន្ទប់សម្រាប់ការនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9 ព្រឹកអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងឲ្យនាំជនជាប់ចោតទៅកាន់មន្ទីរគុំខាំងវិញហើយនាំគាត់មកកាន់សាលសម្រាប់ការនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9 សូមអញ្ជើញក្រោកឈរ